Cas hnub no mas zoo li yus zoo nkauj kawg li. Cas yus zoo nkauj npaum no tsis muaj neeg tuaj tham yus li thiab tiag. Cov me me hluas nraug nyob hauv tsev no nrog li tiag. Ub, hnub no hluas nkauj puas nyob hauv tsev ne? Ub, pab saib saib hluas nkauj puas nyob hauv tsev, pab tham hluas nkauj tso. Nyob tsev no hluas nkauj? Nyob tsev xwb, koj tuaj los? Los no es los zaum no. Ua ntawd mas. Hluas nkauj, koj lub npe hu li cas ne yom? Kuv los? Kuv hu Ntxhee no. Hu Ntxhee no los? Yog xeem Hmoob tsi na? Xeem Hmoob Thoj. Hmoob Thoj los? Koj ne? Kuv lub npe, npe phem phem xwb. Phem mas. Kuv niam thiab kuv txiv muab kuv lub npe tis hu ua Nkaj Tawv no. Los zoo kawg mas, es xeem Hmoob dab tsi? Peb yog xeem Hmoob Vaj. Koj nyob qhov twg tuaj? Peb nyob puag tim Xeev Khuam tuaj. Los cas nyob deb ua luaj na. Nyob deb kawg li tiag. Muaj hluas nkauj los tsis tau? Tsis tau muaj, yog tias muaj lawm ces yeej tsis tuaj nrhiav nej li. Yog mas. Yog mas. Yog tsis tau muaj ces zoo. Yog li ntawd puas kam ua kuv tus hluas nkauj na? Ntshe tsam nej tsis nyiam peb xwb os. Tuaj pom no ces yeej nyiam nyiam koj li lawm ho. Los. Tuaj pom tus hluas nkauj ntxim hlub li nej mas ntshe zoo siab heev li yom. Tsis ntxim hlub li os, ntshe nej tsis nyiam peb tab sis nej lam dag kom peb muaj siab rau nej xwb os. Nyiam ho, yeej nyiam tiag tiag li thiaj muaj siab tuaj txog ntua ntawm nej lub tsev no ho. Puas yog mas? Yog mas. Koj niam thiab koj txiv lawv tsis nyob los? Lawv tsis nyob tas. Tshuav koj ib leeg nyob tsev no puas yog? Zoo kawg mas. Peb tau mus nuv thiab. Ob txoj kev tshuav ib txoj mus no pem, ib txoj mus no nrad mus txoj twg ne? Txoj pem no ntshe khwv li deb tsaus thiab ces mus txoj nram no nqis hav yus tshaib plab thiaj li muaj zog mus. Mus cov kev nqis hav no mas thiaj li tsis tshaib yus. Tshav kub kawg. Nyob thiab yom. Cas nej tej tes no dawb mas. Ntxim hlub kawg li. Nkauj, ces nej tsis hu peb li os. Tuaj, kuv nyob puag pem zos Pub Si Nyos tuaj. Es koj ne ho nyob qhov twg tuaj npawg? Kuv nyob puag pem qhov Xab Lais tuaj. Li ntawd thiab. Tus hluas nkauj no kuv tham thiab. Tsis kam. Tau na. Kuv twb xub tuaj tham. Yog li ces los wb hais seb leej twg paub twv ub twv no txhiaj txhais. Hais dab tsi ces los zaum no tso mas hais. Mam li twv. Zaum kuj zaum. Zaum tog tuaj. Nej cov nyob puag tim qhov Xab Lais nej tuaj. Yog li kuv twv rau koj na. Hais los. Koj twv peb tib neeg no, hauv peb lub nrog cev no muaj dab tsi nyob rau hauv? Hauv muaj plab, muaj hnyuv, muaj raum, muaj plawv, muaj ntsws, muaj poj, muaj hnyuv, muaj hnyuv laus, muaj hnyuv mos, muaj zais zis, muaj raum sab laug thiab raum sab xis, muaj lub plawv thiab. Yog no. Yog tiag lauj. Tas li kuv xav mas tsis yog lawm, koj twv tsis rau lawm. Yog tshuav dab tsi thiab? Koj twv tsis rau, tshuav rab phom. Rab phom mas nws nyob rau sab nraum no na. Koj hais hauv lub plawv ne. Hauv yus lub plawv es twb muaj rab phom nrog nraim. Hauv tsis muaj. Muaj. Kuv hais tas lawm. Kuv ho hais koj twv. Hais. Yog koj twv tsis tau ces koj tseg hluas nkauj rau kuv tham ntag. Ua li ntawd kiag, hais los, muaj txuj ua tuaj. Ob sab caj npab no muaj tsawg tus pob txha? Ob sab caj npab no ces tsis hais ib tug pob txha sab no ib tug pob txha sab no ces ob tug pob txha no mog. Ob sab. Koj twv tsis tag. Ob sab no mas yog plaub tug, rau tus pob txha. Yog kuv twv tsis tau lawm cia koj twv kuv hais rau koj. Hais tuaj. Koj twv, yus ob sab ko taw no muaj tsawg cov pob txha? Ob sab ko taw no muaj rau tug. Sab laug muaj peb tug, sab xis muaj peb tug, muaj ib tug pob txha plig. Tsis yog lawm. Koj sim twv. Peb cov neeg Hmoob nyob hauv ntiaj teb no tus pob txha loj tshaj plaws yog tus twg? Tus ko xwb mas yooj yim xwb. Tseem ngaij tshaj kuv tes tsis tsawb na. Twv soj. Qhov ntawd ces yog sab ncej puab no xwb. Yog, rov qab twv dua. Hmoob muaj tsawg tus tav? Hmoob ces cuaj tus sab xis cuaj tus sab laug. Tag nrho yog tsawg tus? Tag nrho 18 tus. Puas yog mas? Yog mas. Rov qab hais dua. Hmoob muaj tsawg tus ntiv tes? Hmoob muaj tsib tug. Tag nrho ntiv tes ntiv taw yog tsawg tus? Yog 20 tus. Yog. Koj ces tseg hluas nkauj rau kuv tham lawm. Tau na. Hluas nkauj twb khiav hluas nkauj tus twg? Kuv twb kom koj txhob hais heev ne. Koj pheej tuaj hais lus rau kuv ne. Koj pheej tuaj hais ntawd rau kuv hluas nkauj thiaj khiav na. Mus tsev xwb. Mus, mus ntej. Mus tsev. Mus koj mus, kuv tsis mus. Mas rov qab los na, hluas nkauj yeej tsis nrog koj nyob li. Kuv tsis mus mas. Kuv tom na, tsuas hais ub hais no, hluas nkauj khiav tas no thiab tsis tau hluas nkauj tham li. Txij khaub tsis tshoj, yuav sim mus xauj seb hluas nkauj puas nyob tsev no twb nkag rau hauv no seb. Tom no ua hluas nkauj khiav, hluas nkauj tus twg thiaj tsis pom hluas nkauj ne. Ces rov qab mus tsev xwb, ntsoov mas tuaj dua pom tsev thiab.